Sandy and Bones TV. Tune in to Sandy and Bones TV for the latest updates throughout the world. Sandy and Bones TV, crazy, never lazy. The queen is here. Mwah! Mi nuh know when mi stop cry, I love cry, man. Oh my God, she remind mi of Rowena at the hospital. Rhonda, big up yuhself, blessed love. Right, Chris, and the pray. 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 Father God, no weapon shall prosper. No weapon a form against the queen. Father God, yuh see Rhonda inna the hospital. And she still reach out to mi even though she inna the hospital to give mi strength. I have people weh lie here, so dem have good health and good energy, and dem would even give God to seh, yuh know what? Queen, come and talk to mi. And don't be rude to me. It's not about that. Yuh understand mi? If yuh nah go be rude, yuh nuh be rude inna unu mind. It's not, yuh see God mek she come pon the live. Fi show unu, a lot of unu nuh appreciate mi. Even though she deh pon her sick bed, yuh hear she seh she get a heart attack. And she can barely talk. Yuh can hear it in her voice, but she still reach out to mi fi give mi that strength. Girl power, mi seh. Who run the world? Girls. Who deh here every day, every month, every week, every hour, every second? Whether mi face lean, whether mi ugly, whether mi dress up, whether mi sexy, with unu. So at the end of a good day, one hand wash the other. If unu never deh a support mi, would deh a talk to myself. But don't be disrespectful. So much unu waan kill mi, if unu a gwaan like a nuh kill unu waan kill mi. Unu waan do that. Unu a gwaan like unu can trick mi. A nuh kill unu waan kill mi off. What a music waan. If mi a go through so much, and mi still hold up and can come out. Ah! Wow! Honestly, man, all unu waan do a discriminate mi. So mi drop down inna the ground, and mi nah go down inna the ground with the shock, 'cause it's not my time. It's not my time. 'Cause I must dead, unu waan mi dead. What? Where Heineken deh? I must dead, unu waan mi dead. What? Talk truth for God now. Mi nah inna none a unu life, mi nah business with unu more than I be my fucking awful, disgusting, sweet, nice, whatever mi come with. When I tell mi come off a internet, mi this, mi leave mi. Same like how it deh here fi unu, it deh here fi mi. Number one, right, fi big up yuh damn self. Yuh understand? Lord have mercy on the whole of us. When unu a come talk bout mi need God. The whole of we need God. Unu insult mi so till unu nuh know when I talk. No, baby, mi a go do mi hair. The whole of we this, oh, mi have a video shoot tomorrow. That's what I do. Press, 'cause mi a do mi, if that's what. Mash, Mash, where them stress already? You ever when the lady call me now? Mash, leave me alone, Mash. If you wanna go, you go. I am not going, Mash. And don't leave me the fuck alone and stop calling all kind of crosses from me. Why would unu crosses bloodclaat self? Cut and clear, I rebuke you in the mighty name of Jesus and send unu back to the pit of hell. Too much a unu man, unu a vampire. Mi a holy water man. Unu leave mi alone. Mash. Remember mi a wait for Henry, yuh know. I know. Take a So what you want? Shut up my plan for that. Baby girl. Yeah? Fantastic. Come on. It is okay. Yvette, what happen? Take a drive. Come, Yvette, come and give me some love. Just come give me some love. Just run up the road. Yeah, bye bye, everything. Back to the sender. Yes, miracle. Back to the sender. Anything what dem send to me. Back to the sender. Back to the sender. Yvette, what happen? Nothing. Morning, what happen? Mi a tell Miracle just come live and show mi love. So you come live, so just tell me how much you love me and give me a big hug and tell me, Queenie, you're great. I love you. Mi seh, mi see the lady. Mi say what? I'll give you a hug. Yvette, I'll give a hug to you. Love. Thank you. Alright, nuh bother kiss mi up too much. Thank you, Mash. Thank you. Play yourself and I don't know so much about your last name. Yeah. Alright. You never see dem. You never can see dem things. Hey, but now I'm Eh? Mi seh mi God, man, yuh know a ting come down, dark it dark, man, my God, man, yuh know. So I'm blessed day I go and hold a vibes, 'cause I tell yuh already. Anytime mi come live, I want nice, mi nice, yuh know. Code, dat a dat. Cold a England. Yeah, man, mi know over deh supposed to cold right now, 'cause over yah cold too. Mi fi tell yuh. Yeah. I'm happy alone. Mi fi tell yuh, a good life, man, yuh hear dat? Yeah, mi still have life and dem still a grow. So apparently it's good life. Yes, but life, you know, dat, yeah, dat. Ashes dropping on my cup, but it ain't badness left. My cup, you know. Then I seh nothing, man. Mi take up myself if we not come back, come over anytime get active, you know. Alright now. Now boot mi a go, you know. Yeah. Mi a go a di crib. Mi a go on. Girl stick to me, from me a juvie. Anyway mi go, mi gyal a bring easy to me. I'm money I can need a feel like a bully. Fuck up every girl and one a dem a connection, girl love. Yeah, man, over yah sweet, my man, yuh hear dat? Pretty dat girl, yuh know a badness, yuh a one Canada, man, yuh hear dat? Yuh know a ting go. Yeah, man, Canada nice, mi nah lie. Guys, Puff Danny, I forgot send mi back yuh riddim, yuh know, swear to God. 'Cause di phone dem mi did have wid di riddim, yuh know. I can't find dat phone dem, mi father, I don't know where it deh, yuh know. Code. So dem send mi back di riddim, I have mi number same way, man, just connect up, yuh know. Dat a dat. Yo, we nuh do it, deal wid two connection, bredda. I want tell yuh one connection, we a go wid dat. One deh a false, one deh a false connect, man, my God, man. One deh nah connect. Dash it dat. Move dat. Dash it dat. One deh nah kick inna da ball game. One Toronto badness. Hear mi a seh, no man, Jane and Finch, yuh know. Dat a dat, man. Starbird. A weh name? Starbro? Scar. Scarborough. Unu haffi see wid mi still inna head dat. Mi still new. Yuh see mi? Scarborough. Big up unu damn badness same way, man. Yuh hear dat? A one Canada same way, yuh know? Yeah. Mississauga, Brampton. Weh dat place name? What? Hamilton? Hamilton. Hamilton, big up unu damn self same way, yuh know? A one code, one connection, yuh know? Dat, dat, dat. Yeah, man, yuh haffi see wid mi 'cause mi still new. Yuh see mi, mi dem, I think mi do a month. But mi nuh think mi deh, mi pass a month yet. Yuh see mi? So mi still new. Mi still a creep, yuh know? Yeah. But mi just a fast learner. Walk, mi a walk, walk right now. Yuh get mi? Yeah. Yuh know, we nuh stay pon knee cup too long when we a baby, yuh know? Yeah, we walk quick and fast. Dat a dat. Hear mi a seh, my man. As mi seh, mi nah stay over yah wid unu long, yuh know, yuh hear dat? Yuh done know a ting come down. Feel like mi a grow back di hair still, yuh see it? Yeah, but a different style a grow. Yuh see mi one time, di whole side it gone, now we feel like we a get dem back. Yuh see mi, everything. Yuh see mi? Yeah. Big up yuhself. Attack. Hot. Don't even know if unu hot to pitch, mi don't even know. Big up yuhself, mama God. I don't want pronounce yuh name wrong. From yard and abroad, man, three dunce, yuh know. Code. Yuh done know ting come down, man. Just gwaan big up unuself inna Monday, man. It's a blessed one, yuh hear dat? Yuh done know we have life, and anything after life, yuh know, a bonus. Yuh understand? So gwaan count di same way. Dat a dat, yuh know. One connection, one Queen Wave.